Dak Horong Committee lo, dak itum di, pini laso athepi abangke pini dak Hima Asar atum Terang apehai pensi dak abangke si dak itum akorte lo, itum Joram Enghi lo, alangli dak Hima alongri abangke itum alongri asar alang ipi ari lo, si pini anta kangchohang lo, itum ahin pen nangtongdun lasi, si vanglo, lapen pini kadokave alangtum pen nanglo pini choro lo lake, ne rong alam lo, athema lapu dak ke Hima alongri lo, tema seta itum hako pen langdam lo pulote, dak abangke itum Waisong alar lo, Hima Asar aphansi itum peklo, abangke alangphansi hukum harang peklo, seta pini arni abangke recho dolang apot, recho mata nangtongdun pen abangke pini lo. Lasi pini alangli non Joram Enghi lo, alangli dak pini Hima alongri, alongri asar alang thelo, lasi itum Hima Asar amatsi pini puhu puhu. Labang itum hako pen itum aron vangjir alam lo, itum Karbi Lupon, itum dak ke itum bisar kidar dak do, itum dak alongri asar do, itum Tinen do, Basapur do, Hemai do. Lahai itum lake hako pen itum bang bom sinung tum ta non alangli cholo, lake itum ningrong lo, pu neli majong pu nangkok lo, pu Hima alongri sitame. Labang ke laso amei si neli pini nangkok. Komat atum si pachepatirpi pon labangso amei padopon? Laso amei patirpi pon ke non alangtum non Hima alongri pen lo. Lapen isi abangke dak Karbi Kurpho amei pen ta isi kacherap dolo. Lasi alangtum patirpi ponsi pu neli pu majong sitame dak itum Hima alongri lo, dak abangke itum dak longri asar thinangji, lapen Basapur thinangji, pini India thinangji seta alangtum ta apran klem klemlo, seta pini arni abangke alangtum dak Karbi Kurpho ahin pu tirpi pon, lapen pu longri asar kapithi pen, pu Hima Asar pen patirpi pon dak, lasi pini neliphan ta recho ahin pen sitame nangphalo, neli abang pen dak ningrong lo, amei lo. Alangliphan kopi arpu si pekpon pu majong ke? Labang ke dak Hima alongri lo abangke lake longri asar pusi pu, itum ke longri asar, itum abangke hapu, itum abangke pudampo, dak abangke isi ke saru sareng awan pusi pudamlo, lake alangli seta isi amei puson lo labang ke. Non isi alam Hima Asar vang un-e pulote alangli ta dak klem unlo, chu unlo labang. Pini chudun long pusitame alangli klem unlo labang. Longri asar pekdet pen aphi alangli kopipi arpu, mane kopipi asai si klem pon unji? Laso asai abangke lasi nangpulo, jongsi Hima Asar vang un-e. Hima Asar kinu-eji. Jongsi vang un-e pulote alangli abang klem unlo dak. Isi alam non, isi alam rong lo di. Itum dak bisar kidar isi alam mane itum hong dokok. Isi alam ko mane keso sumi katithi. Di, lahai lo ta dak hukum long alang bisar un. Dak do, dak do, rong asar do, Hima Asar do, di, hong asar do. Lapen alangtum abangke non pulo, alangtum abangke bisar un. Laso asar abang, Langpher an choi ma ma? Langpher pu abang kalilo lake, itum dak, itum pu lapu, itum kopi pe parayan ke un lo abang. Lake, itum hako pen huno pulote lake itum dak ke Kopili parai lo pulote dak ke do-olo. Nagaland anta ledamlo dak. Itum hak Golaghat ledamlo dak. Isi alam laso border an ke lapu. Ta haso tang pulo abang recho atum peklo. Waisong ke inutvetji pulo, lasi inutvetsi abang ke hukum pilo, nang hadak bisar kidar damlo, nang hadak ke Asim pen Ahom kechidailo, nang isi nokbe apot, nang hadak isi right joto nang pen amot pusi bang asuk pulo, isi soteng besi pini, Hima Asar si alangli abang si dak itum kachinghon akorte. Tangte labangso arpu kedeng aphan apun achak lapuson kechoklim kopipi nangji? Laso apun kechak kechok abang ke lalo, dak non alangtum abang ke dak ke adeng ave labang ke. Muthe Waisong alar lo, dak Hima Asar isu abang ke lake Terang asong ini labang ke. Kaprek kurkum thir. Seta non pini itum akorte ason abang ke dak Hima alongri, alongri sar kethe abang ke lake adeng ave. Pini Madu bistam he chun. Oh, chun. Tangte pini labangso amei along komat ma asong ma kopipi amei pen sang chetongdunlo? Chetongdun. Dak kachetong ke non itum harong bolo, itum rong arat kan, itum neli lo, lapen aku kling lo kedo, lapen itum dak Serong Thom amei pen sitame, itum amei pulo, Terang asong pen do, lapen dak ako itum longri habir ta do, si dak pini, laso amei tong abang ke ni-u alam lo, abang ke, so itum habir pen chetonglo, danglo itum dak, recho pen danglo, Hima Asar pen danglo, itum kachetong abang ke kopai lo, itum dak lang kethe ani abang ke, si pini lahai itum chethan lo itum abang. Tangte labangso kangvai pon, kangkrung kangsai ason tong kangvai pon ma, ma koson pensi kangvai pon? Lake kangkrung kangsai abang ke itum non dak ko isi alam komat ma apun achak lang. Isi alam so abangphu pini non pudam nang non alangphan, alang dak Hima alongri kepo pulote alang mane aodo do alang nangji. Mane mo aman pi aman mo itum teng beda tum de pu. Lasi itum ke do, itum Karbi Anglong ta do, lake itum bang akhai pen pulote itum ke sini kedeng lo, lamchak kechipi. Jadi, itum ke panupi kelo, panupak kelo. Jadi, itum bisar rimpo, kidar rimpo. Lasonsi itum ke alamchak do. Lasi mo heta alangtum ta mo sini pilo, Hima Asar masi. Dak ke Haflong ardi ason, Ungsin ardi ason. Jadi, thip thip. Laso bisar kidar abang ke rimpo pusi alang mo kechak lo. Lasi lason ta lo itum ke lamchak ke dolo lake. Lasi non alangphan sitame, itum laso Hima alongri along sitame alang dak non longri asar thelo. Lasi laso longri asar along kethelo pulote alang dak ke dolo, bisar kidar pen danglo, nim rakom pen danglo. Itum chijun tuki punon, pangri pangdon punon, adam asar punon. Itum la Karbi akhai along jitu ajutang. Labang ke non alangli pini bapang lo, sila alangli ho ahet lo ateng lo labang ke. Non isi alam Hima Asar abang vero ne. Bari itum ta Karbi atum ta abang vero ne. Lason thaksi alang ta isi adai tolo dak isi a-center abang ke. Center pu nangkok lo, isi alongri lo, itum pun ta alongri lo he. Seta dak ke a-center pu nangkok lo, alangtum dak recho hidi lo, dak bang pulo, Bokolia ta pu, itum ke recho hidi lo, Ulukom Aji ta pu, lasi lahai laso angkang abang ke, alang adai tolo labang. Nihang nijang lapu Karbi Anglong alongri pen bang ko-an doji lapuson arpu kedeng ba? Lake abangphu pelo, non isi alam non alang ke, alangli vet pelo lo ba. Non alangtum abang ke bang ke ba theme lo. Abang ke. Itum non ke itum thepi lapu neli longajong pulote thepi. Oi, lake bang ke tame bang krepho tame thepi. Abang ke. Muthe Hima Asar abang ke inutvetji. Lang. Longri asar pini dak Volongkom Aji along nelitum Hima Longri Serong Thom Peklar Amei mate Hima Asar pensi esom ponlo. Laso ke-e kesom along asai angdeng nelitum kedeng pon lake tuvi pen pudamlo pulo tangte tuvi akam si tadap klemdun he. Kechengsi ke Teron Hongkam pulo. Teron Hongkam det pen ke Basa Hongkam. Lake chihut chiput dei. Teron Hongkam pu ke riso basa pensi chihut chiputpo. Lapen ke Basa Hongkam pu ke rong asar pensi chihut chiputpo. La Teron Hongkam pen Basa Hongkam jutdet pen aphi abang ke dak nelitum si arkli do. Laso si arkli abang ke ladak laso havar along than thili kopi arnam kedo. Angton aphansi itum amen taram ponlo, nelitum honghai chohanglo. Honghai kechohang abang ke lapu helo je la alangli longri asar kekhi pini pen lo pusi alangliphan kaike apor sitame hirjume pajirdo nami alangli kerok keran kekhi kedam dei. Bisar kidar amu anta keklem kedam along kejoi ke kejoi phangji aphan lapen bidi sore kelongji aphansi nelitum honghai abang ke arnam along hangpidunlo. Lalo pini abang ke laso aphi abang ke nelitum si arkli ajat lo pangke ke rokom cholo. So rokom chehut abangke alangliphan poho phungponlo, Hima Asar pensi pini pen kenangta apun kechok, achak kechok, pini pen nangta longri asar apun kechoklo, achak kechoklo, nangta khi non, rok non, ra non pu ahukum kipi tekangsi apoho phung tekanglo. Poho phungdet pen aphi abangke pini la netum dak si Karkli along longhong that mati di. Ladak longhong kethat along atum servan pu do. Dak ser korte kachetong an, recho chetonglo, Hima Asar chetonglo, longri asar, rongpar asar chetonglo mati di. Latum angbong atum servan abangke cheron chebakponlo. Tangte nangli mai kopi arpu ne? Neli abangke Hima Longri Serong Thomkepeklar Amei along meiphu. Neli men. Neli men Biren Sing Enghi. Pini arni pini adap neli arbung neli arphe bang recho nanghumri, recho nanghumri, kethe nanghumri, keding nanghumri, pini longri asar nangbatpon, rongpar asar nangbatponji pusi apun achak nangvaisi pini ne recho atheng ba longri asar atheng longdunlo. Lapen pini nelitum la longri asar along nangchepatirpidun, nangcherap nangchetudun Karbi Kurpho Tirpi Amei pen chenglok, Socheng Dhenta, lapen Socheng, lapen penang an arat nangchetongdunsi pini ne kam along nangcherap nangchetudun. Kardom, neli men ke Joyram Enghi, neli Volongkom Aji Recho Hidi, Timikhola arong amekar. Anke neli arpu ke abangke non abangke longri asar pusi bang recho kethe keding lapen Hima Asar atum nangpekanglo. Pini arni neli ning arongpik an athema pini bisar kindar pen chenglok customary law kosonsi pangtang nangji ma laso alam Karbi jutang jubat, emena nim rokom chepathir longpo pusi la-an sosi ining arongponlo. Lapen non vangbomji apor along along ilitum chingki chethan ahin pen chenglok jutang jubat kosonsi paklarponji ma laso angdeng abang neli paphrangponpo, dengponpo pusi mathaponlo.